Le chemin de toute lumière, suivi de les petits cantiques d'amour, c'est l'itinéraire ou l'itinérance de l'âme qui un jour a trouvé Dieu parmi les turpitudes, les épreuves de la vie, les tourbillons, les combats sauvages intérieurs. En poésie, le recueil tisse une trame, une sorte de mode d'emploi pour trouver l'éveil et se laisser saisir. L'être humain n'a pas grand-chose à faire, il n'a qu'à s'ouvrir à la grandeur, au saisissement, à la transcendance. Mais que de chutes, que de larmes, que de souffrances, et que de joie, quand enfin, comme un aigle, il fond sur l'âme et la saisit. Alors, l'âme exulte. C'est le Magnificat de la Vierge Marie, c'est le chant des anges, c'est le bruissement du vent dans la nature, c'est dans le chant des oiseaux, c'est dans la joie pure, les larmes de joie dans les yeux, le cœur qui bat à tout rompre. Le recueil est donc, on pourrait dire, structuré en deux grandes parties. La première partie, c'est celle de l'itinéraire, le combat, les questionnements, les doutes. La deuxième partie, c'est le pur chant d'amour qui s'élève tel un cantique, un peu en réponse au cantique des cantiques. Bonne découverte. Écrire sur la page blanche du silence. Écrire à petits pas feutrés, comme l'on ferait en marchant dans un champ de neige immaculé. Puis, entrer dans le sanctuaire chaque jour renouvelé de l'être qui a soif et ne sait rien d'autre que sa propre béance. Voici que je pénètre au pays de toute lumière, comme un voyage en terre inconnue, que l'on aurait pourtant, au fond de soi, toujours su. Se taire pour mieux s'ouvrir, s'ouvrir pour s'offrir à la grâce des premiers pas sur la neige, le chemin de toute lumière. Ô beauté intangible qui ne se voit ni ne se touche, recrée-moi, toi, la toute cachée au creux des grands mystères. Et moi, je suis toutes les soifs de la terre. Chaque jour, je veux venir au puits pour encore et encore venir puiser l'eau vive. Alors, j'écris sur la page blanche du silence. Je lance mon appel muet et la lumière. Et je demande au Très-Haut, Seigneur, de quel esprit suis-je faite? De mon esprit. Et je demande au Créateur du monde et des êtres, ô Dieu, quelle vie coule en mon être? Ma vie. Et je demande au tout amour, ô source, de quel amour puis-je aimer? De mon amour. Dialogue des deux amours. La petite âme. Je te chanterai ma cantate d'amour, ô Dieu. De ma bouche à ta bouche, aucun son. Seuls s'entendront les frémissements de mon cœur à ton cœur. Toi seul les sauras, ô Très-Haut, toi seul les sauras. Le tout amour. J'écouterai ton amour dans les battements de mon cœur, et toute la création sera un seul et pur cœur d'amour, joie du ciel sur la terre, une âme s'ouvre aux rêves de Dieu. Repose sur mon cœur, petite âme, repose sur mon cœur. Tu as tant couru, la nuit sera courte, et éternel le nouveau jour. La petite âme,
Que te dirais-je alors, moi qui ai tant erré? Que te dirais-je alors, toi qui m'as tant aimé? Je boirais ta présence dans le silence d'amour, laissant couler des larmes en ton calice de vie. Le tout amour. Si tu savais ces grâces qui coulent de mon cœur, en moi ne sont que paix et amour. Et dans notre silence d'union se répareront le monde et toutes ses blessures au rythme de nos cœurs blottis. Le tout amour. Je t'ai cherché si longtemps sur les sentiers du monde, mais chaque fois, les obscurs loin de moi t'emportaient, comme des tourbillons de poussière et d'écume qui ravissaient tes sens, tandis que dans la nuit, je pleurais. Ma petite âme, moi, je ne savais rien des quatre vents du monde qui toujours m'emportaient, le vent des orgueils, le vent des impatiences, le vent des pauvres sens, le vent des mille peines. Ignorante, comme une pauvre enfant des hommes qui ne connaît rien du ciel, ni de cette promesse d'amour qu'elle est